Na mi amukela hinkwenu i Tommy Johnson namuntlha hi ta va kha hi endla swin'we hi ta va kha hi endla beat ya Xitsonga as ni vona nkarhi lawani it's 11:43 ya I think hi ta spend vo ma an hour hi ri swin'we la hi ta va kha hi endla beat ya Xitsonga from start to finish a ndzi za ni pfula nchumu ma swi vona na n'wina so yeah ta va ka tirhisa Fruity Loop 20 ma vona yi clean a ku seze ku endliwa nchumu so ta va kha hi famba swin'we step by step so lawani a ni a ni a ni le ku mi dyondziseni ku endla beat but ni mi komba ku mina ni endla njhani cause na mina ni swi tekanga ku na ni swi teka ku ri na mina na ha ri ku na ha ri ku dyondzeni so it doesn't make sense ku munhu a nga ri ku dyondzeni a tlhela a dyondzisa vanhu van'wanyana doesn't make sense once again guys thank you ku va mi langutele video leyiwani be sure to subscribe like and if mi rhandza content lawani hi ta va kha endla beat ya Xitsonga a ni a ni prepare-anga nchumu so we've got roughly an hour ku hi ta kota ku sungula kahlekahle ni ta ku 11 official time ta ku 11:45 swi komba ku hi fanekele va hi kha hi heta hi 12:45 ya i vusiku pm hi ta nghena ka am soon so yeah a hi endleni beat ya Xitsonga la na ka ti-packs like guys that's why ni vule ni ku a ni ti ku dyondziseni but ni ta ku kombe ku mina ni endla njhani a ni assume ku munhu un'wana na un'wana la nga tlilika video leyiwani u tlilike a kha a swi tiva ku Fruity Loop yi tirhisiwa njhani ni ta va kha ni nga mi dyondzisi ku leyiwani channel rack leyi playlist leyi browser no ni ta kha ni nga dyondzisi swo fana na sweswo ni ta kha ni mi komba ti-steps ku ri mina ni endlisa ku yini Xitsonga music ku na this pack drum pack leyi nga yi assembler like ta make sure ku ni siya number ya mina ya WhatsApp then than WhatsApp if u yi lava yi simple ngopfu yi khome ti-basics ti-drums basics ti-toms like ta Xitsonga hinkwato so yeah lava ka endla beat ya Xitsonga so a ni prepare-anga nchumu na nchumu na nchumu na nchumu na nchumu kahle kahle video leyiwani a fanekele ni yi endle khale swinene so yeah a hi lexi ni sungulaka hi xona hi minkarhi yo tala like ni sungula ni cheka tempo but sweswi a ni endlangi swona ni sungula ni cheka tempo a ni swi tivi ku nga famba tempo ya njhani a ni vona endleni 160 160 yeah 160 and then kick ya hina fill each four steps a ni tivi ku yi njhani kick leyiwani kahle a fanele ni endla beat ya Xitsonga like ya fast yi va fast fast yeah yi better la 165 okay so since nga prepare-anga nchumu like hi ta va na challenge yikulu swinene ta va na challenge yikulu swinene a ni na a ni na chord progression a na nchumu a na nchumu na nhlokweni for now but loko nkarhi kha wu famba xin'wana na xin'wana lexi nga ta ka xi endla xi ta ka xi lead ka lexi landzelaka ya i kick ya hina yaleyo I think ni ta yi hoxa la ka playlist yi rename kick yeah that's our kick a ni tivi ku hi nga endla yini sweswiwani a na chords progression a na nchumu na nhlokweni but African piano a simple piano simple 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 piano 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 ta yi hoxa la piano so ni ta va kha ni tirhisa hypersonic Steinberg hypersonic. Stanbic Hypersonic ku na ku na ti-piano to tala swinene ta kahle ya swi ya hi wena loko wo fika u cheka like u ta u ta sorry sorry u ta kuma leyi u rhandzaka yona like ti tele swinene loko u nghena la u ta ku na ti-acoustic ku na electric ya so tirhisa acoustic yi teka natural grand ya natural grand piano yeah lava hi endla ya simple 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 mm, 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 mm. Okay, sorry, mouse ya mina yi hele battery. Okay, yeah. Like guys, sometimes ku swilo swa music like vanhu vo tala va khoma na theory, mina like a ni na yona theory ya swilo leswiwani, like it's just practical. So loko u vona kha ni paketela so ku nga ku kumbexana ku na leswi ni swi hlayaku ku sungula no a ku na lexi ni xi hlayaku like no paketela ku yi kha ni yingisela ndleve ku like swi swi sound njhani. Leyi ta va la leyi va la leyi va la yeah, I believe leyi perfect. Since se ri na yona like I think se swilo swi ta swi ta olova and swi ta va fast. Okay, next hi nga faka a hoxeni hi hi hats hi hats i hi hats ne open and close yeah African hi hats pattern 3 guys na loloha ku rename hi xitalo but let me do it now ku yi nga vi kha ni lahleka ta ku hats yeah African hats African everything hoxela hats na yona ka hypersonic. So ka hypersonic ku na la ka drum menus and then ta tirhisa va rini hi hats menu and then ku va ku na ti-presets ta vona so mina is like hi xitalo ni na ti na ti switch off but munhu u fanele ku click and then switch off ku ri u ta tikuma ti ri raw like nga kumi ti-edited like tin'wana ti va ti ri na echo tin'wana ti va ti ri yeah reverb yeah. So ka hypersonic kahle sound hinkwato leti nga hypersonic ti ti na ti-presets yeah. So u fanekele make sure ku ti switch off if u lava ku sungula wena swa wena like swi va swi va authentic like ku va ku ri ntirho wa wena u ta ti fakela hi wexe like ti-reverb ti kona la ka ti-stock plugins ta se hi hi la ku faka hi hat sweswiwani. So guys, we're making a Tsonga beat here like a ni prepare-anga nchumu a ni plananga ku ni la ku endla ndzumba ni la ku endla electro ni la ku endla yini but leyi ingaku yi ta ya hala ka electro because ka ndzumba nga ku se yi rule out. Another thing like slow beat for mina is a no, is a no. Xo sungula xa kona a ni na tsandzeka swinene and xa vumbirhi I think it's not good for Tsonga music swi endla ku ti-artist ti va lazy. Loko u languta ti-lyrics ta risimu hinkwaro ra slow beat and then ti compare na tinsimu na ti-lyrics ta ta beat leyi tsutsumaka ya Xitsonga like vo ma 160 and above like tempo u ta swi vona ku like va ve lazy ka leriya ra slow beat compared to yeah. A ni la ku vulavula hi ti-artist a ni la ku point vanhu but I think like va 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 ri lazy. So yeah, our hi hats okay. Okay. A vhete ni khopa leyi ni nga yi endla la vhele sweswi control A control B like as guys ni vulini ku a ni la ku mi dyondzisa ku Fruity Loop yi tirhisiwa ku yini like ni lava ku ta mi komba beat yi endlisiwa ku yini. Loko ve mi lava ku ni mi komba ku Fruity Loop yi tirhisiwa ku yini then ni nga endla video like tutorial on based on like ku tirhisa Fruity Loop. For now no mi komba ku beat ni endla njhani. Yeah. Yeah, so na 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 ina ina direction na twa ku ya ku a hi hoxeni tom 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 tom. Hi xitalo ka electro masiku lama vanhu van'wanyana a va tirhisi tom va tirhisa ti snare drum va tirhisa ti snare drum but mina tom na yi rhandza guys like tom yi tom khale na khale ka Xitsonga music like yi na yi na that yi na that thing loko zo hoxa tom yi byela wena beat ya kona ku ya but snare drum na xona xi kahle swinene swinene but for now let's use a tom. Yeah. So sometimes guys ni ta miyela ne speech xa mina a ni a ni 100% good ka speech so a ni 100% good ka speech so swin'wana ni nga jamuka loko ni vulavula ni nga ti yingiseli. Sometimes ni ta miyela loko ni nga prepare-angi mara especially loko ni nga prepare-angi like speech xa mina xi below average. A fanekele ni yi repeat-ini because yeah a fanekele ni yi repeat-ini. No a ni lazy ku va ni ze ni repeat okay ni ni zama ku yi edit nyana. No a ni edit yi right i right tom ya hina like yi yi perfect not right yi perfect. So mina guys loko ni endla beat more especially if ku na artist yi sungula yi composer I think swi nga ni tekela if artist yaleyo yi ta va kha yi tiva ntirho wa yona swi nga ni tekela less than less than less than 10 minutes ku ku drafta and then ku va se ni endle beat ku a kota ku na yena loko a loko like vhele u ta van'wani va va kota ku compose ku nga ri na beat van'wani va kota ku compose ku ri na beat. So loko ku ve ni u kota ku compose ku nga ri na beat and then u lava ku ni ku endlela beat swi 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 ni olovela swinene swinene ngopfu cause swi swi difficult guys like more especially vanhu lava endlaka ti-beat like ti-instrument ti-beats like va swi tiva ku swi difficult too much ku ta na instrument from scratch. That's why like I believe ku na ti-hits to tala ne no kahlekahle like ku na ti-hits to tala like a ni swi tivi ku vanhu vo sungula va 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 compose-ini or va compose on top of a beat. If ma swi tiva like kombela mi siya like comment kwala ku hit loko se va hit okay for example ni kombela ku teka risimu ra kombela ku teka sorry kombela ku teka Bengu ne na swi tiva ku like ka Xitsonga music ku na ti-conflict to tala swinene. Kombela ku teka risimu ro fana na Bengu Bengu why Bengu Bengu like hi ro like ni kota ni believe ku ku ri ve hit loko ni ku ve hit a ni vuli ka ka hina rixaka ra Matsonga ntsena but na le ka tindzimi letin'wana va ri tiva ne ri nga sungula ku nga va ku ku va rhange va composer or va endle beat then va composer va composer on top of that beat. A ni swi tivi ku like maybe hit a yi na formula like swo kotlanisana okay a hi hoxeni a fambeni ka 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 marimba ya marimba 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 ma marimba vhele ma swi tiva ku ma le ka F_M 7 F_M 7 ya na PC ya mina yi super fast na yi super fast marimba ma le ka F_M 7. So guys, mina ka marimba a ku na swo tala ni swi endlaku, hi swo sweswiwa ntsena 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 ntsena, a ku na swo tala ni swi endlaka. But swona na ku hoxa marimba, like ni lava something lexi nga ta leta, cause this chord progression nga yi tirhisa lawani yi more popular ka Xitsonga music, ha yi tiva hinkwenu. And so ku va yi ri more popular, like u fanekele u faka na something ku yi ta kota ku va yi va different. U fanekele u faka something like mina I believe ku vanhu vo tala va xi vitana lead marimba, like lead marimba, like lexa xa no se ya xi va xi ri ka this range, xo xa endla ku like beat yi va different, and then xi kota ku ku lead na le ka ti-elements tin'wana leti nga ta kha ti nghenisa. So mo ni twa ku la nga nghenisa, hi nga nghenisa njhani? Okay, yeah, already se na yona like an idea ku hi nga nghenisa njhani. Yes. Yeah, I believe ku xi ta va xi ri right lexiwani, I believe ku ta va xi ri right. So guys, sometimes loko u endla beat, like ku nga ri na ku nga ri ku nga va na composition first, swi normal ku u tikuma u endle beat ya munhu un'wanyana, or u endle beat yo fambelana na yin'wanyana naswonyana, ivi then loko se kuma ku risimu se ri helini, u ya u se ze u swi realize ku u endle risimu ro fana na ra Penny Penny, ne? And then se beat se yi helini, se maybe u humesa, u release that single, or u yi va part of an album, then u twa vanhu va ku, "Ha, u kopele beat ya mani mani." No, hi xitalo munhu va nga yo kopela i swi normal ku u endla beat yi fana na ya munhu un'wanyana, more especially mina like ni yingisela music yo hambanahambana, like ti-genre to hambanahambana. Se ni nga tikuma nkarhi wun'wanyana kuma ku risimu rero ri ni bele ngopfu that day, and then kuma ku after 2 weeks ni ya endla beat ya fambana na yona liya, cause emiehleketweni that beat ti va yi ta va ya ha tshamile. So swi normal ku munhu a endla. Na mina loko before ni tiva swo leswiwani swa ti-studio softwares, na mina a ni twa nga ku kumbexani vo kopelana or swin'wana, but no, hi xitalo swi normal ku munhu a endla beat yo fambelana na ya un'wanyana. Ya, kambe sweswi hi heta ku hoxa yini? Lead, ni ta ku i lead rimba, a hi ri name ku yi nga lahleki, lead rimba, lead marimba. Guys, loko ni ku rimba, like hi leswi ni xi vitanisaka swona mina, lead rimba. A ni swi tivi van'wana swi endla kha va xi vitanisa sweswiwani. Yeah. Next, since beat leyi yi ri na, loko ve na electro, guys, mi ta ni khomela, since beat leyiwani yi ri electro, I think swi necessary ku yi nga hoxa na flute. Yeah, flute ya hina yi kona le ka Hypersonic, ka ti-percussive, and then scroll down until u fika la ka Percy Pipes, and then always switch off the presets ta vona, guys, cause a ti tsakisi, a ti tsakisi. U ta ti seta the u lavaka yi kona. Vhela ni endla beat from start to finish, ni ta mi komba na mixing ku mi mixa njhani, and then mastering yona yi ni baku, so yi ta la ka mixing. Flute, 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 yeah. So like as ni vulini guys masungulweni ku a na theory ka music, like everything lexi nga xi endla yi practical, cause mina like loko ni dyondza ku tirhisa this thing ya FL Studio, it was 2016. Yeah, it was 2016. Ni dyondzisiwe mfana un'wana va ri Stanley, a tshama la Meadowlands. Stanley Kuna, loko ve ni wa loko yi voneni fo, shout out to you. Yeah, dyondzisiwe Stanley Nkuna, and then a nga a nga ni dyondzisi theory, a ni dyondzisa practical ku loko u lava ku paka xilo u fanekele u swi teka laha swi tisa laha. But mina like since ni ri ntsongo, like I always had like the idea ta music ku ri ixi, like if a ni na studio a ni ta endla so na so na so. So swi ni olovele ngopfu cause yena wa ni komba ku swilo swi tshama laha, ni komba browser, ni komba channel rack, ni komba playlist, ni komba everything. Then sweswiwa mina ni kota ku ti pakela swilo hi wexe. So since lead rimba ya hina ne yi ri ka somewhere la, hina hi fanekele hi move hi ta la ku ta kota ku differentiate, like swi nga vi swi ri ka same range hinkwaswo. Monitor flute ya hina yi nga yi hoxa maybe ku tsatsa tsatsa. Yeah, perfect, perfect. I feel like it's low, but you're right. I feel like it's low. That's why I'm mentioning masungulweni ku like it's slow beat and prefer. I feel like it's low. I feel like it's low. I'm gonna the effects. Dum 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 dum. Yeah, ita faka na effect nyana ku asiza ndifaka na melodies guys, but swi nga endleka ni nga faki cause sometimes na stuck swinene. Sometimes na stuck, ni kuma ku ni endla beat and then loko se ni fanekele ni hoxa ti-melody ni stuck, or loko ni fanekele ni hoxa marimba ni stuck. Marimba futhi, it's my weakest point loko swi ta ka ku endla beat. Yeah, so a hi vekeni ku sungula, then ni ta kota ku hi picture yi va ka correct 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 what correct pitch, correct Dum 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 dum. Loko yo ka tam tam tam, yeah, yi ta va kahle. So yeah, I think i perfect. So then ku yi picture hi ta tala. Dum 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 dum. I think yi teka, I think yi teka ngopfu space, so yi ta hunguta la. Perfect, perfect. Oh, sorry, before yi tala ri ni rename this effect. Maybe hi nga faka na yin'wana in future, vitana ku kam effect. Sorry, sorry, kam effect, press leyi la ta faka random color, accept. Yeah, se na yona effect ya hina ma hi twa ku yi sound njhani. Yeah, so guys, se ni ya ku expose again sweswiwani. I just pray ku ni nga embarrasseki. Ya hoxa ni swi ta ku i melody ya hoxa i melody. So ka Xitsonga, like I kind of feel like ka Xitsonga hypersonic loko u ta ka these soft leads, yeah, ti-sound hinkwato ti va ti ri lawani, ti-sound hinkwato ti va ti ri lawa, ti-sound hinkwato va ti ri kwalano. Lava pfala delay. A ni tshama ni tirhisa monitor, a ni tshama ni tirhisa xilo lexiwani. A hi tirhiseni ni lava sound yin'wana. Yeah, and then switch off presets. A ni swi tivi ku ni endla yini la wona a wu ri ni yingisela ku sungula. Perfect. That's the perfect. Perfect so far. So yeah, a ni miyela nyana loko mi vona ni miyela sometimes loko ni miyela ku va ku ri mhaka yo na ku hleketeni ngopfu cause swa ni tikela guys ku endla ti-melodies like ku ta ku va more creative swi lava ni ti nyiketa nkarhi and then finally eventually ku va ku endleka swa kahle. Ya vona sweswo ni nga hoxa yini xin'wanyana. Once again guys, thank you so much for clicking this video. In case I go very patient because it's slow. It's slow, slow. Okay. 10. I just think go as well, but if I mina so far like nase ni na yona direction. In yona direction. Ni nga hoxa yini, ni nga hoxa yini guys, ni nga hoxa. Let me see. Yeah, I wish I might have like in a reverb too much. So the presets, you have to switch them off and then without wish if you like them. I'm still with them. Perfect. Lava xi nga ta va ka xi like nga ta ka cincana na yona that thing ya ta ku yi hoxa sweswi va yi vitana yini yi le ka distorted guitars. Va yi vitana okay lead guitar one, yeah. Ni lava something lexi nga ta va ka xi cincana na yona mani editor la lead guitar one. Guys, mi nga rivali ku subscribe if you love this content. Please, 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 please. Okay, so so hi lava something lexi nga ta ka cincana. Okay, mani eda pattern. Hi lava something lexi nga ta ka xi opposite, like xi nga ta va ka xi like ku beat nga vi empty. A ni swi tivi nga tirhisa yini, organ or something, a ni swi tivi. No, a ni lava organ. Okay, for now a yi tirhiseni yona. Okay, yeah, for now a yi tirhiseni organ. A yi se ze arrange no arrange, but se la ku scroll ehansi. Yeah, a yi tirhiseni organ. A ni twa ku yi njhani. Yeah, se na swi tiva ku hi nga endlisa ku yini mani. Okay, down. So lawani I believe ku loko wo ya ka piano leyi nga sungula yona, then of course copa best yi ta va same chord progression na organ ya yena. Perfect. A fake nyana xin'wanyana futhi xi nga ta endla beat yi va yi nga vi more empty. So guys, sorry, like ni nge yi rename, a ni nge yi rename now, but mi swi vone ku yi rename njhani. Fake nyana something nyana xi nga ta 12 xi na xo xi nga ta endla ku beat ya hina yi nga vi empty, because electro like yi fanekele yi va na sound na ti-elements to tala swinene. Kambe ni lava okay, a hi tlheleleni futhi ka ti-soft leads. Where are you, soft leads? I think it. Yeah, I got soft leads. Perfect. Ya mahlweni I think ti-elements leti nga ti hoxa for now ti enough, ti right. Then ya ka weak point ya mina leyi ku nga marimba. I kind of feel like ni ta edita ngopfu namuntlha, but a ha ri na nkarhi swinene, but for sake ya data, like ni ta edita too much ku ni ta make sure ku na mina ni va ni twela nyana vanhu van'wanyana for data ya vona. So right now yi ta hoxa marimba, ta hoxa marimba ya hina vhele. Ma swi tiva ku marimba ma kumeka FM7. Ni ve fast leyi nga ku va no haxa. Yeah, so guys, marimba like na swa ni tikela swinene, but la ni ta make sure ku ta make sure ku na nyumisa ra endlaku ku swi loko ni fika la ni stuck ne. So ta I think ta landzelela chord progression on it. Xin'wana xa ni disturb la, ni ta xi edita ne, ta xi edita, a nge ku xa disturb swinene. Hi lava marimba ma simple, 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 simple. Sorry. Na leya hina yo sungula ya marimba. So mina guys, for marimba ni rhandza ku ni mute everything loko ni ta ma endla ku se ma ta kota ku yingisela kahle loko kha ni add le swin'wanyana. Like the rest i copy and paste, a ni se ni fakile xo sungula, and then laha hi ta ku clone. Sorry, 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 lawani hi ta ku clone and then hi clone again, and then ta lunghisela. Okay, so lamo sungula lawani ni swi tivi ku pattern mani, pattern 13. Na ta sani ku like guys, swi right ku like mi rename la ka pattern, cause sweswiwani ni lahlekini. You have to click here. Yeah, pattern 12 kumbe ni rename ne. My god, what's happening? Yeah, marimba 1, and then we've got another pattern. Why marimba 2, marimba 2, we've got marimba 3 again, marimba 3, sorry, marimba 3. Okay, sweswiwani kombela ku hi endla copy and paste leyi wena a yi sound njhani. Yeah, hi endla copy and paste. Control C and then yi ya ka marimba 2. Marimba 2 ta va ku ri leyi, then yi ta ka clone number 2 ya marimba, and then Control V paste, and then Control na arrow down arrow. Yeah, and then ya ka marimba 3, marimba 3, marimba 3. Mi nga rivali ku endleni already copy, and then Control V. So this time around the Control down arrow down arrow twice. Yeah, as ni vule ku sunguleni guys, ku na mina like ni ti ni ni ti classify as munhu loyi a ri ku dyondzeni, as a student. So swo tala ni swi tivi, swo fana no like na marimba ku like ku ma fanekele ma sound, so like mina u tiva ku ni teka marimba ni moxa layani swo tala like a ni swi tivi. So a hi tweni loko swi hlangana hinkwaswo ku swi ta va swi ri njhani. Yeah, I feel like look hlanganeni. Mo ni vona ku na xixi ni susini. A ni swi tivi ku na loloha guys, na swi tiva, but let me deal with it. Na ku deala na pattern 11. Ma vona this pattern 11, like I kind of feel like ya dyoha somewhere la, so I have to fix it. Yeah, I have to deal with it now. Yeah, ni komba yi tshika kwalaya loko vo xa borha, ni komba yi tshika xiborha xi ri kwalaya. Let's go, let's move on guys. Like nge stop social, nge stop xi xa yi one. So la I fucking have something here xi nga ta nandzihisa nyana beat ne. A ni swi tivi ni ngo tsala kwini, ni nga tsala ku xinandzihisi, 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 xinandzihisi. Xinandzihisi guys lexi nga ta xi hoxa la. So a ni tivi nga tirhisa yini ka hypersonic. Ya hela beat guys, ku nga ri khale mi nga kombela ma patient. Down. Ya hela soon. Ku na swin'wana ni nga swi rivala ende swi swi endla ni languteka ni ri stupid nyana. A hi ya fake xinandzihisi ta mi byela ku yini. Xinandzihisi xa hina hi nga faka yini. Yeah, I think loyi u ta yi tirhela. Yeah, xinandzihisi. Xi nga swi endlisa ku yini? Okay. Swi n'wi swi rhandza ngopfu la. Swi nga swi rhasa ngopfu swi la ku teka ndhawu swi ri swoxe xinandzihisi xa hina xi nga. No. Yeah, so lava something xi nga ta support-a like xinandzihisi 2 x2 lava something xi nga ta support-a xinandzihisi xa hina so ku laveka sound nyana ya weird nyana ya hela sweswiwani guys ya hela beat soon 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 lexi nga ta support-a a ni tivi mina guys ni rhandza ku explore like na swi kota ku ni endla ni nga spend nkarhi wo tala kha ni lavalava ti-sounds ko kusuhani ni like ni bohe nkarhi and then I'm gonna like for data ne but ni swi kota ku ni tshama like nkarhi wo leha ni kha ni kha ni secha secha like na ti ti-sound like sound yeah. Lexiwa xi nge xi nge hambani xi ta fana xi ta fana exactly na leya but ni lava ku xi ta xi ta yin'wana ndlela like xi nga fa like nga vi ku ri same same tune. Perfect. It's late guys, already Good Friday. Yeah, so Perfect, perfect, perfect. Like ni vona ku ri yi ri perfect ku ya mina like hi kha hi languta na fact yo a a ku na nchumu ni nga xi pulana a ku na nchumu ni nga xi draft-a so na mina I'm proud of myself but at the same time disappointed cause guys electro electro is signature electro yin'wanyana like like xilo lexi nga compulsory na xona like ka electro i clap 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 a ni swi tivi ku ni nga hoxangi clap khale clap kahle ni hamba no sungula hi yona a ni swi tivi ku va ni hoxangi khale hamba no sungula hi yona but ni endla beat ya electro oh, okay vhele a ni nga swi tivi ku ni endla electro but as soon as ni ni va na a lead ku ni ya kwini I should have placed clap so ti-clap leti nga lawani guys ka ti-packs ta mina a ti ni tsakisi ku na clap yin'wana ni nga tshama ni yi vona la ni kombela ku ni yi search-a fast ku na clap yin'wana ni nga tshama ni yi vona let me see if ya ri kona endla yini ku na clip yin'wana ni nga tshama ni yi vona I don't know what am I doing play on play on then yi lava clap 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 okay piano clap ku na clip yin'wana nga tshama ni yi vona like la ka ti-drums please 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 thank you hi leyi one clap ya kona yi la ka yini reggae reggae what what reggae drums guys ni my favorite genre reggae music that's my favorite genre reggae music like Xitsonga like ni Mutsonga vhele like so ni vona nga ku swi swi important ni tlhela ni kota ku endla music wa Xitsonga but my favorite is reggae music one day ni ta endla tutorial ya kona ya laha ni stuck laha ni stuck yeah okay and I'm sure kona lowu ngo loko ni a ni nyiketa yona music loko ni yi record loko u yi lava like ni ta nambara ya mina hi le hi le la hi le ya i nambara ya mina ya WhatsApp like loko u yi lava ni byeli or ni ta ni ta senda cause guys swo tala ni swi tivi like ku swo fana na ku share like file yi ri na this project ka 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 description a ndzi za sweswi a ndzi a ndzi se za ni endla research ya swona but hi ku famba ka nkarhi I believe ku ni ta ni ta va kha ni swi endla cause I think ni ta va kha ni endla ti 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 ti-video to tala to fana na letiwani in future so I have to familiarize myself na swilo leswi endlekaka laha hinkwaswo guys another reason i ku ni endla video leyiwani loko ni sungula ku endla music lowuwani like loko ni sungula ku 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 endla ti-beats ta Xitsonga a ni nghena munhu loyi ni tirhisaka YouTube swinene swinene ngopfu I can spend if siku ra kona ni free I can spend like the rest of my day ka YouTube than TV na yi rhandza na yi rhandza swinene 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 ngopfu cause ku na ku na everything ka YouTube ku na everything so loko ni kha ni search-a like kha ni lava ti ti-tutorials ta Xitsonga ya ti kona but ti scarce tin'wani leti nga kona vanhu vo tala va va kha va komba like beat leyi va nga yi endla already nga hela munhu a kha a komba hi sound hi sound hi sound so laha at least u va na clue ku oh swilo leswi u swi teka laha swi tisa laha okay ku va xi sound so hi mhaka so na so nyana ne u va ku ri na ti-steps hinkwato leti nga kona but loko mina ni kha ni kha ni dyondza like a ni swi tivi loko kha ni kha ni vona ti-video ta vanhu van'wana leti a va endlisa swona va endlisaka swona hi Xitsonga music laha ka ka YouTube like a ni ti kona vanhu vo fana vo Ysick Beats, shout out to Ysick Beats, like yeah, i un'wana loyi like ni nga dyondza swo tala like ka yena, like yeah, in terms of Xitsonga music production. Ysick Beats or vo tala like va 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 endle beat, a va endli beat from scratch, va va se va endlile already, then va mi twisa mi twisa and then va tlanga playlist ya kona. Yeah, so guys, na lava tirhisaka Cubase, Cubase yona yi worse. A ni tshama ni vona na video na like ni la ni vone 1 or 2 ta Xitsonga like music tutorials. I think ni vone 2, a ni swi tivi ku vanhu vo va lazy ku endla or a va interested. Yeah, so guys, ni ta siya nambara ya mina la la, tani WhatsApp if u lava this file, FPL file, FPL project, ni ta yi save like yi va kona for a ni nge record, a ni nge nyiketi munhu, but ni ta nyiketa un'wana na un'wana la yi lavaka. Yeah, ni ta ku sendela yona, ni tlhela ni ku sendela na this pack, this pack leyi yi na ti-drums na swilo hinkwaswo leswi ni swi tirhisaka, ti-rollings, ti-basics ta ti-drums ya Xitsonga. So sweswiwani hi ta va kha hi endla, hi ta va kha hi endla rollings na ti-rollings, rollings, hi ta va kha hi endla ti-rollings. So ti-rollings ta hina ka ta va ti ri ka, yeah, ta mi sendela as ni vule ku ni ta ku sendela if interested, then ta ku senda, ta mi sendela guys. Ni nghene ka ti-drums, okay, ti-rollings first one. Vanhu vo tala like va va creative, more especially ka electro, ti-rollings ta vona va a va tirhisi letiwani, va va kha va tirhisa ti, a ni swi tivi ku va ti kuma kwihi, or swin'wana nkarhi kun'wana ku va ku ri ti, ku va ku ri these things hi kwihi, ku va ku ri la, I think, or la, yeah, ku va ku ri this one la, ku va ku na ti, na ti-snare, like ti-snare, ti-snare drums loko ku rholiwa and all stuff. But mina guys, electro na yi rhandza ku yi yingisela, but ku yi endla ni yi rhandzi, yi na yi na tirhisana. Mina ti kotela ngopfu ndzumba, ya ti kotela ngopfu ndzumba. 19 20 21, okay, e kume na crash, crash channel number 22. Okay, so yeah, hi ku xa rolling, rollings tirhisa ngo ku na 19 20, 19 to 22, 19 to 22, la 19 to 22. Ta rhasa like ni ehlisa nyana. So sweswiwani ni lava ku, hi lava ku faka ti-rollings, ti-rollings swi so easy, swi easy ngopfu ku nga ku ni hungute ngopfu, at least na ya ma. Kambe ku ni endla so, so guys, leyi i Xitsonga music beat from start to finish, from start to finish. Sorry ku mi hetela data, from start to finish. If na we loko ku ve ni like u na something kwala or PC, u le ku voneni iPhone, make sure ku na u va u endla, u va kha u endla like u va kha u kopa swin'wana if if a wu swi koti. But ni as ni vule ku a no dyondzisa, I'm not perfect na mina. Marasa matilemana. Yeah. Sorry loko ve ni vona nga ku yi phuntile ni kumbe yi olove ngopfu, but hi yo yeleyo. Kumbexana ni tiphena ku ti kota ku ti nandziha nyana ti tsakisa nyana. Ni nga tiphena njhani? Sorry ku faka ni faka clap leyi hi mhaka ku clap ya clap yi nandziha ngopfu ma swi tiva yi nandziha sound ya kona like yi so satisfying. A na swi tiva ku ni endle yini pen 50% yi va 50%. If u fake ti-earphones u ta swi twa leswi ni swi endlaku la. Hi ta na la go up down up, ni nge vi accurate but make sure ku ka line lowuwani u lwela ku tshama ka line lowuwani u nga fani na mina i na vuvabyi bya mehe byo rhurhumela. Ku va na letiwani letiwani I think ti right ti ri so, yeah ti right ti ri so. Okay, rolling ya hina yi va yi ri so, kuma ku tima clap la, rolling ya hina yi va yi ri so. Ni endle 50%, that's why yi nga yi loko mi yi va left right left right yi nga ze yi ya ngopfu like la yi fanele ku yi ya kona. So a hi endleni mixing fast fast. Oh my god, ni vona nkarhi lawani hi sungule 11:45, sweswiwani 12:45, which means ni hundzisile hour leyani ku ni ku hi fika ka yona. A hi endleni mixing fast fast fast, ha mixa tlhela hi balance fast. Yeah, se beat ya hina yi helini guys. Loko ve ni a wu lava ku vona sweswo u nga huma u ta siya hina hi lava ku sa endla mixing. Sorry, u ta siya hina hi lava ku endla mixing. Na ku endla mixing guys, ni ta tlela vusiku navusiku. Mixing mixing ya hina yi ta sungula kwini? A hi sunguleni sound yin'wana na yin'wana leyi nga ta yi kuma la a ku chayi nchumu. It's gonna go nchumu ka channel 19, it's impossible. Okay, a hi pfaleni channel rack, a hi pfaleni browser, hi lava space. Yeah yeah, i sala na mina i sala na mina mixara ta hina. So hi lava ku mixa guys, tlhela hi balance. Mastering huwa huwa, mastering i huwa huwa, hi ta yi vona siku rin'wanyana. Thank you, ni lava wena ngopfu. So guys, it's so important leswi na ku swi endla swi important, like if u tirhisa this thing ya Fruity Loop, a ni tivi Cubase. So kick ya hina hi nge zi hi endla nchumu, hi lava ku EQ each and everything lexi nga xi hoxa lawani, each and everything lexi loko ku ve swi possible. So kick a yi khomi ku ya hi mina, mani yi endli nchumu. Kick ya hina yi ta tshama yi ri kwalawani, kumbe ku veka la 45, yeah, 45 45%. A na nchumu la la hina. Okay, hina heads, so head ya hina na yona ni kombela hi EQ ne. So head i ni pfula EQ ya hina, EQ ya hina like na ti-division, na mid, ku na low, ku na high. So i head yi occupy space lexiwani ma yi vona la. So hi ku ya mina that like like open that open head yi nandziha loko yi ri na this mid section. So vanhu van'wani va fikisa na lawani yi sound so, mina ni lava yi va so like yi ta kota ku ma yeah yeah, so compared to so, yeah, ni lava yi va yi ri na mid nyana, na yi va na that mid part nyana. La i na mid ngopfu ku na la xikarhi ngopfu ka tom ta yi vona. So na high yi kona swinene, so yi nge pfali high ta susa. Yeah, ta susa low and then so piano ya hina number piano yi na swilo yi khome almost everything but ku kick na marimba swi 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 twakala swi ri right. We have to make sure ku ri room ya swona yi sala i leyiwani room ya so so piano ya hina angles. Yeah, so van'wanyana guys va va kota ku endla so na mina na swi na swi prefer xitalo like ku va ku sound sala yi ri one swo fana na swona piano ma ku tirha na piano sala yi ri one. So so na EQ ma swi twa ne ni kota ku ni twa kahle yi ri one. I think i right la guys. Leswi hi swona ku la hi susa swilo leswiwani mo ni mi twisa leswi hi swi susaka hi susa sansa leyi nga la ma yi twa leyi hi susa sansa leyi nga la loko wo feketa headset ku na that go a a yi clean ku na that go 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 go. Ma yi twa this this thing. So yi ta fika yi va yi va yi va yi tha yi ta fika yi thyakisa marimba na yi ta fika yi thyakisa marimba na kick cause hi swona swi fanekele swi occupy this low part. Perfect. Next one. Okay, so lexiwani vanhu like vanhu vo tala va va creative so mina ni nge ze ni endla swo tala. Xi na this xi na part leyi ngopfu ya hi yo yi lavekaka swinene and that's why ni ta ngetela nyana. Ni kombela ku ni hoxa na na reverb. Yeah, yi right leya. And then our float na yona kambe ku ni hoxa reverb. A yi nge twali ngopfu but yi yi right. Wena swo fana na xona hikuva ka mina xi a xi bohi ku munhu a nga hoxa a nga xi EQ xi right. And then leyiwani na ku na lowu yin'wana yi borhaka na ku yi susa ku na lowu yin'wana yi twaka perfect. A ku na sound yin'wana a yi thyakisa lawani ma yi twa tona ma yi twi go go go. If u fake headset u ta yi twa. So now na yi susa yi clean and then laha ku na high yin'wana yona yi karhataka ma yi twa ma yi twa na. Perfect. And then na laha ku na high yin'wana yi borhaka na yona yi la I have to remove it. Yeah, yeah, yi right. So la beat leyi na ti ti ti-element to tala leti nga le ka mid so a ni swi tivi ku yi ta va yi ri balanced na loko se hi hetini but swi ta twala. So marimba a ni ma endli nchumu mina a ni ma endli nchumu. Okay, for, like for okay this guy nga n'wi khoma nyana switsongo nyana susa because ku na ma yi twa ne a yi right. Yeah, Lama yi 2 ma right mara so. Yeah. Guys na graph yi ta ku yi ta ku highlight va yi vona loko kha yi tlanga la ku sound leyiwani yi tele ngopfu kwini, so you have to u u u u a swi tivi ku cancel or u susa like leyi nga laveki swo fana na leyiwani laha ku a ku important this side ma vo, cause wa yi vona from la hi le hi le sound. And then clap na yona yi fanekele va clean kusuka high frequency, yeah, kusuka high frequency yi clean. What do we have? Okay, rollings. Ni kombela ku ni ti tshika ti-rollings like ti tshika ti ri so. But crash yi ta yi tirha, crash yi ta yi tirha, kombela ku crash. Yeah, major. Yeah, like guys, mixing ku ya mina perfect. Mixing ku ya mina hi yona leyiwani ku ya hi mina. This is mixing, a ku na swo tala, like you have to listen, make sure ku each and every sound, each and every element yi clean. Ma vo 23 ya ri na nchumu u nge vo hetelele ti-rollings ne. Yeah, that's it. I mixing yaleyo. So guys, a fambe ni arrange fast. Actually this arrangement ni nge mi kombi ku ni ta kha ni arrange njhani, like then the fast forward. Yeah, arrangement then the fast forward, cause yeah, balancing ni ta endla fast forward na yona and then arrange. Okay, hi ta hlangana mahetelelweni sharp. Yeah guys, so 19 arrangement ya kona is simple. Kahle arrangement ya kona yi phuntile. So thank you so much guys for ku va mi tinyiketa nkarhi wa n'wina mi vona video leyiwani. Mi nga rivali ku subscribe, mi like, commenta swin'wana na swin'wana leswi mi swi lavaka ku byi endla for next video. Yeah, so yeah, ta mi siya na video, ta mi siya na this track. Ni ta make sure ku ni siya nambara ya mina hi leyiwani la la la. This is my number. Then loko ku ve u lava this project ni WhatsApp, and then vhela ku FPL project ta ve ni send nge ze ngivutisa swo tala. FPL project vhela ni ku sendela yona same time. Yeah, yi twala so.